Ah, wid kaynin. Ala, ala, ala. Kemm d yelli-s n Ṣabiḥ? Ha? Tittaftarin-agi, tizmamin n tusnakt. Tessneḍ acu qqaren tizmamin? Cahier de maths. D acu d aḥulfu-inem, baba-m yesnulfa-d, yura-t-id? Ha? Ferḥeɣ. Ferḥeɣ aṭas yes. Ferḥeɣ. Ah ouais. Nesteɛfu. Ad d-yas waya ad nesselmed tusnakt s teqbaylit, akka. Lmulu. Lmulu, oui. Après ça, ben, Ça va, ça va. Ah, tanemmirt i kečč. Azul fell-ak a Ṭaher. Azul. Ata Ṭaher, atan ak d-yettaru imeslayen Ṣabiḥ, tusnakt s teqbaylit. Ha-t ad d-yas wass ad nuɣal ad nesɣaray tussniwin s teqbaylit. Ha? C'est ça, ilaq, il faut promouvoir ce genre de... Akka. Ilaq ad nɛawen widak ixeddmen ccɣel-agi. Ad d-yas wass ad nesɛu iɣerbazen-nneɣ s tutlayt-nneɣ. Akka. Tanemmirt. هذا روح، هذا روح. Nous sommes une classe d'élèves dagi. Est-ce que tu peux nous faire un exercice? Ah, ça, Alaɣmu. Comment tu le présentes? C'est lferḥ ameqqran. D'accord. Donc, deg ugur-agi qqareɣ-d afensu n Cap Carbone di Bgayet. Afensu di Bgayet, d netta i d aɛlayan yakk di ddunit, ma ur teẓram ara. Imi d-yezga deg tqacuct n udrar. Netta i d aɛlayan yakk di ddunit, ha? D ayen imi d-yusa deg leɛli 225 imitren. Ah oui, atan afensu daki. Watak waman da. Yezga-d deg 225, akka, imitren. Ihi, talwit, taqcict, taqcict, tḥemmel ad tṣubb d baba-s seddaw n yilel, gar tacciwin n lebḥer. Mkul ma sqedceɣ awal d amaynut, yilel, ad d-aruɣ awal yessen, lebḥer. Akken ad iḥfeḍ, akken ad iḥfeḍ, ad neḥfeḍ tutlayt. Ihi nniɣ-d, tḥemmel ad tṣubb, talwit, tḥemmel ad tṣubb seddaw lebḥer, n yilel, nettat d baba-s. Xeddmen la plongée sous-marine. Deg yiwet n teɣmert zdat n Cap Carbone. Ass-a, ṣubben 60 mitren seddaw n yilel. Atan lebḥer, ṣubben 6 imitren. Tanemmirt. Ṣubben 60 mitren seddaw lebḥer. Aseqsi-inu, af-d icqiq, icqiq, Nutni atak da. Ger, daki nenna-d 225 millimètres. Af-d icqiq gar talwit d ufensu n Cap Carbone. C'est-à-dire, af-d leɛli i yellan gar-asen. Tzemrem ad yi-d-tinim d acu d leɛli? Acḥal? Fkem leḥsab. Acḥal? Amek i txedmeḍ? Amek i txedmeḍ? Ala, txedmeḍ akka. 225, terniḍ-as 6, imarni tefka-yak 231. Tura xedmeɣ tamsirt tamecṭuḥt. Icqiq, mačči akka i t-nḥetteb ukk. Icqiq, c'est l'écart, hein. Icqiq d azal ameqqran, ad s-nessenqes azal amecṭuḥ. Neɣ akka, c'est le max moins le min. Amḍan-agi, 225, d ṣṣeḥ. 245, s teqbaylit-nneɣ. D amdan d uzdir, uzdir c'est négatif. D uzdir neɣ yufrar? Yufrar, waki plus. Wakini, seddaw n waman. D amḍan d uzdir. D uzdir, ha? Donc en réalité, waki moins 6. Et d acu Moins, moins. Arǧu. Waki d ameqqran, waki d ameqqran, neɣ waki d amecṭuḥ. Nenna-d ameqqran, ad s-nekkes amecṭuḥ. 225, neɣ akka, 225, ad s-nessenqes akka. Neẓra belli ukni acḥal ad d-yefk, ilaq ad d-yefk 231 imitren. Amek syaki ad nruḥ ar 221? Ilaq waki, waki tettwalim daki, ilaq ad yuɣal. Acu lmeɛna-s? Daki nufa-d belli ma nesɛu moins moins, C'est une démonstration, en fait. Xedmeɣ tamsirt-iw nekk i warrac, ma sen-slemdeɣ d acu d moins moins, akka. Ttawiɣ-tt-id s imedyaten akka. Deg waki ur ttseddaɣ ara amawal. Ur ttseddaɣ ara amawal. Nekk ulac amawal zdaxel idlisen-nni. Acuɣer? Llant timsirin, atan, xedmeɣ-awen-d tugna, un dessin, neɣ un dessin, tfehmem kullec. D tagi d la didactique. Seqdaceɣ aṭas tugniwin, ɣas i wawalen, ad d-awiɣ awal amaynut, ajdid, ma ad d-awiɣ awal amaynut, ma ẓriɣ ur t-nessin ara, ur t-nesseqdac ara yal ass, ad d-sedduɣ tugna, ad d-sedduɣ une image, wa d-aruɣ seddaw-as isem n tugna-nni, ad ifhem. Isem-is, seqdaceɣ aṭas n allalen, beaucoup de moyens pour surmonter ça. Donc, soit ad aruɣ di tazwara, xedmeɣ yakan ugur am waki. Mačči deg le contexte akka, un autre, ur d-nniɣ ara yilel, nniɣ-d lebḥer. Ami iruḥ ɣer wugur wis sin, isqedceɣ yilel, umɛad ad aruɣ lebḥer gar tacciwin, umɛad troisième phase, ad sqedceɣ yilel weḥd-s. Tsemma c'est pédagogique di kullec. Ulac ayen ur sqedceɣ ara deg-s la pédagogie. Sqedceɣ la pédagogie di kullec. Ɣas tutlayt. Imeslayen akk yellan di tektabin-agi, est-ce que yella wacu i d-tewwiḍ d ajdid, neɣ d imeslayen yellan nessexdam-it, enfin, nessexdam-ten lɣaci anda nniḍen? Ça, c'était la première question. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ, parce que teẓram, nesɛa un problème. Llan wigad yeqqaren ad naru s taɛrabt, wiyaḍ ad k-inin ad naru s trumit, wiyaḍ ad k-inin, enfin, s tmaɛmarit. Wiyaḍ ad k-inin ad naru s tfinaɣ. Donc, ad iniɣ, par exemple, di Lmerruk, ass-agi, ttarun s tfinaɣ. Nekni tura, ma nebda nettaru akkagi, est-ce qu'il yella wayen i ɣ-icerken d Imerrukiyen-agi, par exemple, est-ce qu'il y a une collaboration qui se fait? Nebder-d, mi nebda akkagi la conférence-agi, nenna-d llan tlata yuran akka tusnakt s teqbaylit, mais est-ce que yella wanga nniḍen, est-ce que llan wagad yuran akkagi, peut-être s tcelḥit neɣ s temẓabit, neɣ, donc c'est ça, ẓriɣ ma tfehmeḍ d acu. Fehmeɣ. Tanemmirt-ik. Nekki ur ḥmileɣ ara ad snulfuɣ awalen imaynuten. Acuɣer? D tutlayt taqbaylit, neɣ tamaziɣt s umata, mačči d annar-iw. Kan, annar-iw d aselmed n tusnakt. Je suis spécialiste de l'enseignement des mathématiques. Précis, très précis, hein, l'enseignement des mathématiques. Taqbaylit akka, ḥefḍeɣ-tt akken i tt-ḥefḍen yakk medden. Donc, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass n wass-a, kfiɣ tira n yidlisen yakk n CE, kan ur t-id-ssufɣeɣ ara. Di leɛmer snulfaɣ-d awal. Acuɣer? Llan imawalen, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ deg umawal. Lameɛna rniɣ-d awalen i tusnakt. Ad wen-d-fkeɣ amedya amecṭuḥ de la statistique, deg taḍabant, ulac l'étendue. Deg umawal i d-xedmen Remḍan, Dda Remḍan, ad d-nini, Dda Ḥend, Dda Muḥend, d daddaten-iw deg tusnakt, i d-xedmen nutni, ur d-xdimen ara l'étendue. L'étendue qui est l'écart entre la plus petite donnée et la plus grande donnée. Mec ara iceṭṭeḥ, win yeṭṭef dagi, ara yecqiq. Ulac awal. Snulfaɣ deg tusnakt. Lameɛna ruḥeɣ wwiɣ-d awal i yellan deg teqbaylit. Tafsert. Quand on étend du linge, ça vient de là. Tafsert. Ɛawed, uqbel ma d-awiɣ, ma d-rnuɣ awal i tusnakt, ttnadiɣ awal-nni acu lmeɛna-s, ttuɣaleɣ ɣer le sens latin, le sens grec, ma ad fkeɣ amedya ulac daki, diagramme, un histogramme. Ulac di teqbaylit un histogramme. Rniɣ-t-id. Kif kif. Ruḥeɣ ẓriɣ acu d l'histogramme. Wwiɣ-d awal-nni, ufiɣ-t-id deg teqbaylit. Ma ur ufiɣ ara deg teqbaylit, ad ruḥeɣ ar umawal n Imẓabiyen, n Itergiyen. Ma ur ufiɣ ara deg winna, ad ruḥeɣ ar Lmerruk. Akka i qeddceɣ nekk. Ça fait pas longtemps ruḥeɣ ar Lmerruk. D abrid amenzu i ruḥeɣ ar Lmerruk. Ur ẓriɣ ara ma ufiɣ awal marée basse, marée haute. Tout simplement, pour trouver marée haute, marée basse, marée haute. Ar ɣur-sen i t-ufiɣ. Yella yiwen n umawal igerrez mliḥ, yestahlen leqdic-agi, d win imi qqaren amawal ameqqran n Yidres. Deg-s aṭas n wawalen, u yernu yettak-iyi-d deg wanisi i t-id-yewwi. C'est un dictionnaire pour universitaires, en réalité. Donc, chaque mot est répertorié. Ansi d-yewwi awal-nni, d ayen i nekki, ma ɛerqeɣ ad ruḥeɣ ar ɣur-s di tazwara. Akken ad ẓreɣ anda i lliɣ. Aql-iyi ar Leqbayel, aql-iyi ar Imẓabiyen, aql-iyi ar Itergiyen, donc, nekk akka i xeddmeɣ, imi wagi Leqbayel, di tazwara Leqbayel, mɛad ad ffɣeɣ ciṭuḥ i tmurt n Leqbayel, Icawiyen, Imẓabiyen, ma ur ufiɣ ara ad ruḥeɣ ɣer wanda nniḍen. Mais ar tura, ad wwḍeɣ ad qedceɣ f tesnawit, lycée, di leɛmer snulfaɣ-d awal. Tesmektaḍ-iyi-d, ur sriɣ ara tajmilt i Mass Kamal Buɛmara. Iruḥ-d yiwen ar Facebook-is, yenna-yas kunwi terram taqbaylit tuɛer. Gar tacciwin kan, Mass Kamal Buɛmara, d netta i d-yuran le premier dictionnaire. Iɛawen aṭas, aṭas, aṭas. Wiyaḍ d imawalen. Dictionnaire bilingue. Ubrid. Nniɣ-as i Rebbi, Kamal, ur feqqeɛ ara fell-as. Tutlayt-agi nettaru s tlatinit, tesɛa sin leqrun. Mačči iḍelli kan i d-tebda. Elle a deux siècles, cette langue. Amezwaru s-yura, mačči même pas d aqbayli, Ben Sdira. Je réponds à la question. Ɣas mačči d annar-iw, ur ssineɣ ara annar n tutlayt, mačči d annar-iw. Mačči d wagi d asteqsi. Mačči bɣiɣ ad k-iniɣ, c'est que llan wagad iqeddcen anda nniḍen, par exemple, di Maroc, neɣ... Tifinaɣ, ccɣel, tifinaɣ i sseqdacen Imeṛṛukiyen, mačči d, tifinaɣ i sseqdacen Imeṛṛukiyen, txeddem-as bezzaf, inkiɣ, akken i greɣ fell-as. Acu imi d-nniɣ, c'est deux siècles, tusnakt, walaɣ ciṭuḥ akka ar Imeṛṛukiyen, ama ttarun mačči s tifinaɣ, ttarun s tlatinit. Imeṛṛukiyen. Bon, le but de la question, je pense, tfehmeḍ-iyi, c'est que nekkni njebbed akka, yiwen ad ijebbed akka, voilà, c'est-à-dire yiwen ad d-yawi ɣer wa, wayeḍ ad d-yawi, ad nemsefham. Je peux pas donner des exemples parce que je suis pas préparé pour ça. Mais tzemreḍ ad d-ddmeḍ awal, nekkni s teqbaylit ad s-nsemmi akka. Win akka i d-yuran f tusnakt, akka i d-yuran. Acuɣer ad ternuɣ, ɣas ma ad yili yella, ad sqedceɣ win i yellan. Nekk aql-i deg tusnakt, mačči deg tasekla, ad nemsefham mliḥ. Nekk la langue, sqedceɣ-tt. Bien sûr, une langue, c'est plus qu'un moyen de communication. Ça véhicule la vie elle-même. Donc, si ça véhicule la vie, n uqbayli, ilaq ad sqedceɣ awalen n uqbayli. Tura, ma aqbayli ur yesɛi ara awalen-nni, labud ulac-iten deg anda i yettɛic, il n'existe pas dans son environnement immédiat, ad nruḥ anda bɣiɣ ad t-id-nawi. Tanemmirt tameqqrant a Ṣabiḥ, nekkini usiɣ-d ass-agi ar dagi, axaṭer d yiwen yecɣeb-it uɣerbaz. Amek ad nesselmed s tutlayt-nneɣ i warraw-nneɣ. Yeɛni, d ayagi i d-yiwin ass-agi, i d-nniɣ ṣṣeḥ, ala ccna, ala ccḍeḥ, ala annect-agi. Llant aṭas n tɣawsiwin, yal wa, yal ta, deg unnar i tt-iceɣben, deg unnar i mu tezmer. Daɣen ad nehder, ad nettemsefham. Yal yiwen ilaq-as ad yezmer i tɣawsa-nni, ilaq-as yezmer i udrar-nni ad t-iber neɣ c'est pas la peine. Nekkini, asqerdec-agi, si zgelli neɣ le débat-agi, neɣ, yelha l'échange, y a pas de problème. Ini kan, yiwi-d Ṛebbi nebɛed seg iswi n leqdic-inek. Iwacu? Axaṭer aṭas llan, mačči kan d Leqbayel, llan Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, aṭas i iqedcen deg unnar-agi, kul yiwen amek i t-id-yettawi, mi ilaq ara nettu yiwet tɣawsa, qqimen deg unnar n tesdawit. Neɣ l'élite, ur ẓriɣ amek i d-yenna s teqbaylit l'élite, am akken nessawal, qeddcen u ssawalen i l'élite, yeɛni am akken gar-asen. Mačči d ara diri ccɣel-nsen, ala, non. Mais amek tura, mi nhedder seg le transfert, neɣ amek ara ilin, ad ilin les ponts. Amek leqdic-nni yemsawen, amek ara d-yaweḍ alma d agrud, alma d aqcic amecṭuḥ, bac akken tamusni-nni ad s-taweḍ, wa netta daɣen ad yuɣal ad yaweḍ d asawen, balak ad iɛeddi nnig wiyaḍ. Nekk d acu i yi-ɛeǧben di leqdic-inek ihi, ad d-ɛiwdeɣ, ɣas semḥut-iyi. Tefkiḍ-d ttawilat d isufar, amek ara nesselmed aḥric-agi n tmusni seg umeẓyan alma d terminale. Ẓriɣ ma qrib ad tawḍeḍ ɣer terminale neɣ ala? Qrib. Mais cukkeɣ d wagi, cukkeɣ d wagi d le plan-inek. Et tant mieux, si j'ai bien compris. Primaire, secondaire, umbeɛd le collège, kul yiwen anida i yella, anida i yettɛici. Nekkini tura, aql-i d-aseɣ am nekk am wiyaḍ neɣ am tiyaḍ, sɛiɣ mmi neɣ sɛiɣ yelli. Tura txedmeḍ ccɣel-ik. Nekkini, d tayemmat neɣ yiwen d ababat, ad nesteqsi awgad i ixeddmen ccɣel-nsen neɣ ala. Lhan tceɣɣeb-iten temsalt-agi neɣ ala. Xaṭer mi tura, ma nhedder f le vocabulaire neɣ les concepts, ça dépasse, xaṭer mi d tamaziɣt neɣ d taqbaylit i taqurant. Nekk ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ un exemple, amedya, la première fois i sliɣ deux mots s taɛrabt ur ten-fhimeɣ ara, nudaɣ leɛqel-iw ur t-ufiɣ ara. Nnuxaɛ ccawki. Attends, c'est la moelle épinière, c'est la moelle épinière. Mais sliɣ-as nnuxaɛ ccawki, j'ai pensé c'est isennanen, mais j'étais à des années-lumière de la moelle épinière i ssneɣ. Mais la moelle épinière-agi, ok, tura aql-aɣ deg unnar nniḍen, mais ula d winna ur t-id-temli yemma, ur t-id-yemli baba. Mi kecmeɣ s aɣerbaz, heddren-iyi-d ṣṣbeḥ tameddit la moelle épinière, ad ssneɣ-tt. Ṣafi ula s teqbaylit, asmi ad tṛebbiḍ mmi-k seg wasmi meẓẓi, s tɣawsiwin-agi irkelli, ad yuɣal ad yissin, u ad yuɣal yernu ad tt-yerfed, ula d tameslayt-nni ad tt-yerfed nnig wannect-a, yernu ad yili fier, ad yili vraiment fier. Nekk, llan dagi des témoins, llan des profs de maths en Kabylie, asmi ara ɛawnen la classe akk terwi. Ad yettuni taṛumit-nni, axaṭer di zik-nni, la plupart n wid yessnen nekkini sɣarayen en français les maths. Ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Ad bdun ad ssefhamen les mathématiques s teqbaylit. À l'université, wagi d nekk, wagi ɛaceɣ-t nekk, en sémiologie. Ya, waqila le prof-nni si Bgayet netta. La sémiologie, yekcem di les couleurs, le vert, hein. Azegzaw am igenni, azegzaw am leḥcic. Teẓriḍ, yerwi irkelli akken un groupe akken d'étudiants di l'école de journalisme, hein. Un groupe d'étudiants akken ttawin lewhi kan à peu près, à peu près. Wagi daɣen, tu peux le garder, le concept-agi, à peu près. Abac, iqleb-itt, uɣal yesba ihedder s teqbaylit. Yeɛni, même le pédagogue, ad d-yers lexbar ma d agella l'apprenant yefhem neɣ ur yefhim ara. Ma ur yefhim ara, i wacu ur yefhim ara? Effectivement, tella tmeslayt, yella le contexte, aṭas n tɣawsiwin i yellan bac akken le message passe. Nekkini d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt tameqqrant i leqdic-agi-inek, mais leqdic-agi-inek ma ad yeqqim kan di les tiroirs, neɣ di les bibliothèques, ça fait mal au cœur. Tanemmirt tameqqrant. Azul, tamezwarut, ad s-nini i Ṣabiḥ tanemmirt yemmden ɣef leqdic-a i txedmeḍ akka, leqdic s wazal-is. Wari, asteqsi ad t-id-ssedruɣ. Akka, gar-d aḥemmal-agi n tmawalt d tussniwin. Akka i t-id-yebda tura Racid, axaṭer tutlayt, ma s-nsemmi tapsikulujit, neɣ nekk i ttwaliɣ, axeddim i txedmeḍ akka, wayi d anagraw-ayi umḍin. Ad yezmer, lemmer ad nkemmel akka, acu as-neqqar, tapsikulujit, les statistiques, la stratégie, llan akk yismawen-ayi. Nekki ttemrafiɣ, ad ilin akka, acu, la chimie d takrura, les mathématiques d tusnakin, tasnudert, tadamsa d l'économie, tadawsa d la santé, llan yismawen-nsen. Axaṭer tura ma neṭṭafar, nebɣa am akken ad nuɣal ar wigi, am akken sɛan tamuɣli tameɣradant, am akken vision universelle, netta d lekdeb. Tutlayt, tura nezmer ad nesnulfu tutlayt. Xaṭer ma nkemmel akka, ad tt-nesferqej akk tutlayt-ayi-nneɣ, ad nruḥ am akken ad tejlu. Xaṭer ma nekcem akka, atan tura i d-yenna anagraw umḍin. Ihi ma kemmleɣ deg tmuɣli-ik a Racid, ha-t-in ihi asistem anumirikan. Llan imawalen deg Leqbayel, ma truḥ d Iterkiyen, Imẓabiyen, ay, ma tufiḍ ara, Iwala tura tessneḍ ad d-yawi tafsert, l'étendue. Mais awal yella deg teqbaylit. Yella, mais awal n winna, tanemmirt. Yelha ad nruḥ kan i ukufay n teqbaylit. D asemlil ara d-nessemlil. Tafsert yella, mi tafsert-ayi, d asnulfu yelhan i yellan yakan deg ukufi-nneɣ, deg tmawalt yakan-nneɣ, i nessexdem i tusnakt. Yak, c'est mačči ṭṭbib, akka i yeqqar. Yessufeɣ-it mi yeffeɣ si secondaire, dayen. Ah ouais. Tebɛid deg physique. Awi-d tusnakt. Ala. Tectafeḍ neɣ? Ad nemlil, mi tebɛid deg physique. Awi-d tusnakt kfir.